Wel, fi jyst yn credu bod angen i ni estyn mas, really. Yn ymwneud bod ni'n mynd i bai Caerdydd blwyddyn nesaf. A le mae yna gymunedau sydd ddim yn Gymraeg ac yn siarad Cymraeg. A mae rhaid i ni really estyn mas i'r llefrifoedd ni sy'n byw yn ein gwlad ni. Nawr, fi ddim cweit yn siŵr pa fath o natur byddai'r cystadlaethau yna. Ond mae rhaid wneud rhywbeth rhywsut i ddenu nhw mewn ac i wneud yn siŵr bod nhw'n rhan o'n genedl. Fi'n credu bod e'n digwydd yn ddigonol na. Hynny yw, fi'n gwneud bach o waith ymestyn mas gyda National Theatre Wales. A mae'n cymryd sbel hir i fagu hyder ynddyn nhw i fedru sefyll mlaen a wneud pethau fel hyn. So mae angen cryn dipyn o waith palu a pharatoi'r tir. Drafod i bod yr wythnos hon ynglyn â cael maes parhaol falle i'r urdd. Beth yw'ch barn chi ar hynny? Chi'n credu dyle'r urdd parhau i symud? Wel, mae'n bwnc llosg yn dwi. Hynny yw, mae yna ddydleuon cryf ar y ddwy ochr. Fi'n credu bod pawb wedi mwynhau'r ffaith bod yn y sefyllfa yn Llanfair y Muallt. Hynny yw, mae'n sefydlog, mae'n bob blwyddyn, mae'r infrastructure yn barod, a mae hynny yn neud i'r peth yn eisteddfod lywyrchus iawn. Ond bydden ni'n awgrymu falle y peth pwysica gan y mod i wedi dod o ardal di-Gymraeg yw bod yr Eisteddfod yn neud yn siŵr os nad yw yn symud o gwmpas bod nhw actually yn neud rhyw fath o ymdrech really, i ymestyn mas i'r ardaloedd hynny rhywsut.